Prince Junior de la Côte d'Ivoire. Salut, je m'appelle Büşra, je suis turc. C'est chaud. Salut la famille, si tu es nouveau ici, mon nom est Ivan. Dans cette série de vidéos, on parle de la Turquie, en particulier, on parle des Africains qui vivent en Turquie. Donc si c'est un sujet qui t'intéresse, n'oublie pas de t'abonner. Aujourd'hui, on reçoit Prince Ahmed et Büşra, un couple ivoiro-turc. Ils vont nous dire ce que ça fait d'être un couple mixte, s'il y a des avantages, s'il y a des inconvénients, tout quoi. En tout cas, je sais pas pour vous, mais moi je suis chaud. Je suis chaud, on peut partir. 3 yıldır tanışıyoruz. 1 yıldır nişanlıyız. Üniversitede tanıştık. Ortak arkadaşlarımız vardı. Onlarla bir gün bir araya gelme şansı bulduk ve o gün oturduk, tanıştık, arkadaş olduk. Daha sonrasında o gün arkadaşlığımız ilerlemeye başladı ve birbirimizi daha iyi tanımaya başladık. Sonrasında fil dişine gittiğinde sohbetimiz daha da arttı. Hani telefonda sürekli konuşuyorduk. Sonrasında aynı anda birbirimize açıldık diyebiliriz. Ve birlikte olmaya başladık. Geçen sene Haziran ayında nişanlandık. Normalde bu sene Temmuz ayında düğünümüz vardı fakat pandemiden dolayı ertelendi. Ekim ayında düğünümüz olacak. Je me rappelle du premier jour où je l'ai vu, waouh. C'était un waouh, c'était un waouh, c'était un waouh. Quand je l'ai vue, elle était en robe bleue. Voilà. Et puis elle était dans le réfectoire de l'université. Dans le rang avec ses amis, elle était en train de rire avec ses amis. Elle était très belle et puis voilà. İlk gördüğümde birazcık böyle kendini beğenmiş, ukala gibi gelmişti. Okulda çok popüler bir çocuktu. Evet. Ama onu tanımayı çok istiyordum. Çünkü çok farklı bir yanı vardı böyle. Onu daha yakından tanımak istiyordum her zaman. O şekilde yani. Çünkü Türkiye'de böyle çiftler çok alışılmış değil. Hani böyle yabancı çiftler çok görülmüyor. O yüzden dikkat çekiyor, ilgi çekiyor. Hani kültür farklılıklarını nasıl aşıyoruz? İşte nasıl ailelerimizi ikna ettik vesaire. Bu gibi şeyleri çok merak ettikleri için olabilir. Quel est le plus grand challenge pour nous? En tant que couple mixte. Waouh. Bon, le plus grand challenge pour nous, c'est que voilà, on a beaucoup de personnes qui ne sont pas habituées à avoir des couples comme ça, donc ils n'arrivent pas à accepter. Donc c'est toujours un défi de sortir avec elle, d'attraper sa main et de marcher, hein, parce qu'on a toujours des mauvais regards, bien que maintenant ça va, on est allé au-delà de tout ça. Mais dans les débuts, comment tu vivais le regard? Dans les débuts, bon, on essayait de comprendre parce que il n'y a pas assez de couples comme ça ici. Voilà, dans les débuts c'était comme ça, c'était encore plus rare. Mais après, bon, ça devenait normal, donc voilà, c'était difficile. On s'est concentré sur l'amour qu'on a pour chacun. En büyük zorluk beraber yolda yürüdüğümüz zaman insanların çok ilginç bakışları oluyor. Yani böyle olduğu zaman kendimizi biraz kötü hissedebiliyoruz. Başka yani insanların bunu normal görmemesi bizi çok rahatsız ediyor açıkçası. Yani en büyük zorluk bu diye düşünüyorum. Yani ufak tefek kültür farklılığı tabii ki yemek kültürü olabilir. Sonuçta damak tatlarımız farklı. Yani onun dışında ufak tefek kültür farklılıklarını kendi aramızda konuşarak halledebiliyoruz. Yani karşılıklı olarak anlaşmalı olduğumuz zaman hani bizim kültürümüzde bu şekilde veya bizim kültürümüzde bu şekilde diye söylediğimiz zaman birbirimize hani aramızda bir sorun çıkmıyor. On a des différences bien sûr, on vient de différentes cultures, mais comme elle vient de le souligner, hein, il y a une bonne ambiance entre nous. On arrive à discuter, hein, à parler de nos cultures, à faire accepter la vision des choses dans nos différentes cultures. C'est comme ça qu'on essaie de marcher. Voilà, ici, bon, il n'y a pas vraiment de très grande différence qu'on ne peut accepter. Peut-être qu'on a eu au début des problèmes pour la nourriture, mais on s'est très vite adapté. Je pense que pour le reste, on n'a pas eu de soucis en tout cas, parce qu'il y a toujours eu la communication.
Ailemin başta tepki vereceğini zaten bekliyordum. Çünkü hani farklı geleceğinden emindim. Hani kültür farklılığından korkacaklarından, tereddüt edeceklerinden emindim. Ama yine de söyledim, babam çok tepki göstermedi ama annem biraz etti başta. Daha sonrasında tanıştırmaya karar verdim. Tanıdıktan sonra sevdiğinden emindim zaten. Zaten 9 yıldır Türkiye'de olduğu için hani bizim kültürümüze de ayak uydurduğunun farkındaydım. Ve o yüzden emindim. Ailemle tanıştırdıktan sonra kabul edeceklerini, seveceklerini biliyordum. O yüzden tanıştırdım ve o şekilde oldu. Ma famille, pardon. Bon, on n'a pas eu de grands soucis de mon côté. Ils n'ont pas eu de difficultés à accepter. Voilà, donc moi c'était relax au fait. J'ai dit que voilà, voici la fille avec laquelle je veux construire ma vie. Bon, ils ont tout juste dit ok, voilà, si c'est elle que tu aimes, voilà, ça va. Donc ma famille m'a soutenu. Comment tu as réagi quand ses parents se sont opposés à votre union? Quand sa mère, pardon. Comment j'ai réagi? D'abord, j'étais un peu vexé. Parce que je pense que une fois qu'il y a l'amour, tout le reste après n'a pas de sens, n'a pas d'importance. Ça vient après, ça se complète. Donc le plus important, c'est est-ce que vous vous aimez vraiment? Est-ce que vous êtes sûr de vouloir construire votre vie ensemble? Une fois que vous dépassez cette étape, le reste c'est plus important. Mais comment j'ai affronté ça? Voilà. D'abord on s'est séparés. On s'est séparés quand elle est venue me dire que bon, sa mère avait des problèmes de culture, qu'elle pensait que ça ne serait pas bien. Voilà, on s'est séparés. Mais je vivais la séparation difficilement, donc j'ai donc envoyé un texto à sa mère pour lui expliquer vraiment ce que je ressens pour sa fille et ce que je veux pour sa fille. Donc après ce texto, je crois je devais aller en Allemagne. Je suis allé et puis un jour je suis venu pour lui faire une surprise le jour de son anniversaire de l'Allemagne. Elle ne savait pas que je venais. Et après j'ai profité pour pour rencontrer sa famille. Et quand j'ai rencontré sa famille, j'ai parlé avec sa mère. Elle a vu que je m'étais adapté à la culture turque, que tout allait bien et que voilà, ça pouvait être possible. Annem ilk olumsuz tepki verdiğinde zaten bunu beklediğim için çok şaşırmadım. Sonrasında birazcık korktum, hani ya kabul etmezlerse işte nasıl olacak, nasıl ikna edeceğim diye. Ama bu süreçte gerçekten Ahmet'ten güç aldım. Ve birlikte ailemin karşısına çıkıp hani biz birbirimizi seviyoruz ve gerçekten anlaşabiliyoruz diye bunu aileme kanıtlamak istedim ve annemi de o şekilde ikna ettim diyebilirim, yani Ahmet'ten çok güç aldım diyebilirim. Türkiye'de yaşayacağız. Öyle konuştuk. Tabii fil dişine de gidip geleceğiz. Belki ileriki zamanlarda orada da bazı işler olabilirse hani hem Türkiye hem fil dişi de olabilir. Şu an Türkiye'de yaşayacağız. Bizim gibi çiftlere zaten sürekli bize soruyorlar işte ailelerinizi nasıl ikna ettiniz falan. Hani genelde yabancı evliliklerde böyle aileleri ikna etmek çok zor oluyor. Yani benim onlara tavsiyem asla pes etmesinler. Hani sevgilerinin sonuna kadar peşinden koşsunlar ve hani ailelerini ikna etmek için birlikte el ele tutuşup karşılarına çıksınlar. Çünkü bizim de o şekilde oldu. Yani ilk başta karşı çıksalar da biz birbirimize gerçekten çok güç verdik ve birbirimizi sevdiğimizi ailemize inandırdık. Yani onlar da öyle yapsınlar. Ben her zaman bunu söylüyorum. Pes etmeyin diyorum. Ve bunu yani böyle yabancı evliliklerin artık normal görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani sonuçta hepimiz insanız, yani hani ırk ayrımı, dil ayrımı yapmamak gerek. Yani çok büyük kültür farklılığı olmadığı sürece ve her iki taraf da birbirinin kültürüne saygı gösterdiği zaman gerçekten hani aşılmayacak hiçbir şey yok. O yüzden bizim de o şekilde oldu. Hani ırkımız farklı olabilir. Ailelerimizin konuştuğu diller farklı olabilir ama önemli olan onları bir araya getirdiğimizde hani o sevgi bağı, yani mesela bizim nişanımızda bir araya geldiklerinde hani oturup sadece güldüler ve çok iyi anlaştılar. Yani hani Ahmet çeviri yoluyla falan şey yaptı ama hani aynı dili konuşmuyorlardı ama aynı duyguları paylaşıyorlardı. O yüzden önemli olanın bu olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de bile hani bir doğuluyla batılı evlendiği zaman kültür farklılığı olabiliyor. O yüzden hani bizim de o şekilde oldu ama birbirimizin kültürüne saygı gösterdiğimiz için hani hiçbir problem yaşamadık. O yüzden
böyle şeylerin çok dert edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Je vais revenir sur la partie du texto. Il envoie un texto à la belle-mère et tout. En fait, lui, c'est le Jack Bauer des textos. Lui, il règle tout le problème avec un seul texto. Respect, respect, respect. Mais ne faites pas ça chez vous. Parce que ce qui va se passer, on va mettre ton dossier à la poubelle et puis au suivant. Voilà, c'est la fin de la vidéo. Dis-moi ce que tu penses dans les commentaires. Laisse un like et partage. On se dit à bientôt pour une autre vidéo.